Tip para licuadoras: si tu licuadora KitchenAid no prende, pues quédate para que aprendas a solucionar ese problema. Recuerda seguirnos, dale corazoncito, puedes dejar un comentario. Y pues bueno, estas licuadoras no activan si no tienen el vaso, entonces puedes simularlo en la parte de arriba con un imán. Pero vamos a quitar de primero el cople que está en la parte de arriba. Este se quita esta tapita y después se quita el tornillo que es de estrella. Y quitando esto va a ser más fácil el desarme por la parte de abajo. Ya solo quitamos este tornillo y el que trae del otro lado, que son los que sujetan el motor. Esto nos va a dar acceso al embobinado de lo que son los campos para checarle el sensor de temperatura o fusible térmico o termostato, como lo conozcan, que es un fusible térmico. Pero hay que reemplazarlo por uno del mismo valor, en este caso es de 180 grados a 127 voltios. Ya que lo cambiamos, ponemos el imán de la parte de arriba y como ves, pues ya empieza a trabajar. Espero que les haya gustado y nos vemos hasta la próxima. Chao.